In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen. The Lord be with you. Good morning, everybody. We give you thanks for the Lord for this beautiful day. And I think this is a special journey for all of us. And today is the first Friday of the month. Usually, the church dedicated this day to the Sacred Heart of Jesus. So in this Eucharistic celebration, we pray to the sinners that they confess, that they repair themselves, and they repent from their sin so that they can go back to the Lord. And also this Eucharistic celebration, we pray for all of us that God give us a good health so that we can continue our journey in this life. And may this moment, meeting with Mother Mary of Fatima, give us strength and ability to follow and to take example of Mary, who is very faithful to the Lord. I am the handmaid of the Lord, be it done to me according to your word. May we can be a servant of God to serve everybody, to serve the person who need most our help. Let us prepare ourselves for this Eucharistic celebration. Saya mengaku kepada Allah yang Maha Kuasa dan kepada saudara sekalian bahwa saya telah berdosa dengan pikiran dan perkataan, dengan perbuatan dan kelalaian. Saya berdosa, saya sungguh berdosa. Oleh sebab itu saya mohon kepada Santa Peran Maria, kepada para malaikat dan orang kudus, dan kepada saudara sekalian, supaya mendoakan saya pada Allah Tuhan kita. Semoga Allah yang Maha Kuasa mengasihani kita, mengampuni dosa kita, dan menghantar kita ke hidup yang kekal. Lord have mercy. Christ have mercy. Lord have mercy. Let us pray. Allah Bapa yang Maha Setia, Engkaulah sahabat sejati kami. Curahkanlah Roh Kudus-Mu untuk menjadikan kami sahabat-sahabat yang setia bagi sesama kami. Dengan pengantaran Tuhan kami Yesus Kristus, Putra-Mu yang hidup dan berkuasa, bersama Dikau dalam persatuan Roh Kudus Allah sepanjang segala masa. Amin. Bacaan pertama, pembacaan dari kitab Yesaya. Berpuasalah yang ku kehendaki, ialah engkau harus membuka belenggu-belenggu kelaliman. Beginilah firman Tuhan Allah, serukanlah kuat-kuat, janganlah tahan-tahan. Nyaringkanlah suaramu bagaikan sangka kala, beritahukanlah kepada umatku pelanggaran mereka, dan kepada kaum keturunan Yakub dosa mereka. Memang, setiap hari mereka mencari aku dan suka untuk mengenal segala jalanku. Seperti bangsa yang berlaku yang benar dan tidak meninggalkan hukum Allahnya, mereka menanyai aku tentang hukum-hukum yang benar. Mereka suka mendekat menghadap Allah dan bertanya, "Kami berpuasa, mengapa engkau tidak memperhatikannya juga? Kami merendahkan diri, mengapa engkau tidak mengindahkan juga?" Camkanlah, pada hari puasamu, engkau masih tetap mengurus urusanmu, dan kamu mendesak-desak semua buruhmu. Sesungguhnya, kamu berpuasa sambil berbantah dan berkelahi, serta memukul dengan tinju dengan tidak semena-mena. Dengan cara berpuasa seperti ini, suaramu tidak akan didengar di tempat tinggi. Inikah puasa yang seperti gelagah? Dan membentangkan kain karung serta abu sebagai lapik tidur? Itukah yang kau sebutkan berpuasa,
mengadakan hari yang berkenan pada Tuhan? Bukan. Berpuasa yang kukehendaki ialah engkau harus membuka belenggu-belenggu kelaliman dan melepaskan tali-tali kuk, membagi-bagikan rotimu bagi orang yang lapar, dan membawa ke rumahmu orang miskin yang tidak punya rumah. Dan apabila engkau melihat orang telanjang, supaya engkau memberi mereka pakaian, dan tidak menyembunyikan diri terhadap saudaramu sendiri. Pada waktu itu, terangmu akan merekah seperti fajar, dan lukamu akan pulih dengan segera. Kebenaran menjadi barisan depanmu, dan kemuliaan Tuhan barisan belakangmu. Pada waktu itulah engkau akan memanggil, dan Tuhan akan menjawab. Engkau akan berteriak minta tolong, dan Ia berkata, "Ini aku." Demikianlah sabda Tuhan. Mazmur tanggapan, hati yang remuk redam tidak akan kupandang hina, ya Allah. Kasihanilah aku, ya Allah, menurut kasih setiamu, menurut besarnya rahmatmu, hapuskanlah pelanggaranku. Bersihkanlah aku seluruhnya dari kesalahanku, dan tahirkanlah aku dari dosaku. Hati yang remuk redam tidak akan kupandang hina, ya Allah. Sebab aku sadar akan pelanggaranku, dosaku selalu terbayang di hadapanku. Terhadap engkau sendirilah aku berdosa, yang jahat dalam pandanganmu kulakukan. Hati yang remuk redam tidak akan kupandang hina, ya Allah. Tuhan, Engkau tidak berkenan akan kurban sembelihan. Kalaupun kupersembahkan kurban bakaran, Engkau tidak menyukainya. Persembahanku kepadamu ialah jiwa yang hancur, hati yang remuk redam, tidak akan kau pandang hina, ya Allah. Hati yang remuk redam tidak akan kupandang hina, ya Allah. Terpujilah Kristus Tuhan, Raja mulia dan kekal. Terpujilah Kristus Tuhan, Raja mulia dan kekal. Carilah yang baik dan jangan yang jahat, supaya kamu hidup dan Allah akan menyertai kamu. Terpujilah Kristus Tuhan, Raja mulia dan kekal. The Lord be with you. The Gospel according to Matthew. Sekali peristiwa, datanglah murid-murid Yohanes kepada Yesus dan berkata, "Mengapa kami dan orang Farisi berpuasa, tetapi murid-murid-mu tidak?" Jawab Yesus kepada mereka, "Dapatkah sahabat-sahabat mempelai laki-laki berduka cita selama mempelai itu bersama mereka? Tetapi waktunya akan datang, mempelai itu diambil dari mereka, dan pada waktu itulah mereka akan berpuasa." The Gospel of the Lord. The Lord Jesus Christ. Brothers and sisters in Christ, we are 22 pilgrimage from Indonesia. So actually this is the last destination, because today we are going to Lisbon and tomorrow our flight to Abu Dhabi will be at 8:45. So last week we were in Rome and we
went to Padre Pio Rotondo, we went to Assisi, St. Francis, and we also visited the Ignatius from Loyola. So we are from Indonesia. As you know, Indonesia is the largest Muslim in the world. It reached 90%. So the Catholic and other religions, very small. And just last week, March 1st, they began their fasting. So their fasting is 1 month full. And we just began on Wednesday when we received ashes in our head and we started our fasting. So last night before I slept, I tried to look my social media. I have a TikTok and also Instagram. So I try to update myself, connected with young people, because young generation, they always connected with the internet. So when we are not using internet, it means we are out of date. We cannot connect with the young people. So I look my Instagram and I find one videos. It is about Indonesia. So a man is selling his food. Usually we call it gorengan. So it made of tapioca. So he sell like a bala-bala, soya beans, and all the food that they sell in the street. So when he is selling this food, somebody, I think he is a Muslim, so he tried to shout out in front of him and said, "Close your shop now. Don't sell here. We are fasting. When you are fasting, when you are selling this food, means you are not respecting us. You insult us. You close or I destroy your small shop." And then video end. So there is a word said in under the video like this: "Is this the fasting you do? Is this the fasting God wants?" I think this is related with our reading today from the book of Isaiah. Isaiah said to us that the true fasting is not only you stop eating. The fasting is not only you stop drinking. But remember, the most important of your fasting is that you keep your heart, you keep your tongue, because tongue is sharper than knife. When you cannot control your word, I think your fasting failed. When you always speak rough word, it means your fasting is failed. So Jesus want to emphasize and to remind us that remember the true fasting. The fasting that God wants to you is not only stop eating, not only stop drinking, not restrain yourself for this to that, but remember your word, remember your tongue, because your tongue can hurt somebody, because your word can hurt the one whom you love most. So I invite all of you in this Eucharistic celebration. Let us arrange our heart, let us prepare our heart so that what comes from our heart is beautiful word. What comes from our heart is strengthening word, not the word that destroy, not the word that hurt other people. And I think when you can speak good, when you can speak inspiring word to other people, and you can restrain from speaking roughly, when you can restrain from the harsh word, I think God will listen your fasting, and God will be happy
seeing his children truly doing his fasting according to what he wants us to fast. Let us take a moment of silence and let the word of God enter our heart. And now let us continue our Eucharistic celebration. Terpujilah Engkau ya Tuhan Allah semesta alam, sebab dari kemurahan-Mu kami menerima roti yang kami persembahkan kepadamu. Hasil bumi dan usaha manusia baik kami akan menjadi roti kehidupan. Terpujilah Allah selama-lamanya. Terpujilah Engkau ya Tuhan Allah semesta alam, sebab dari kemurahan-Mu kami menerima anggur yang kami persembahkan kepadamu. Pokok anggur dan usaha manusia bagi kami akan menjadi minuman rohani. Terpujilah Allah selama-lamanya. Berdoalah saudari-saudara supaya persembahanku dan persembahanmu berkenan pada Allah Bapa yang Maha Kuasa. Terima demi kemuliaan Tuhan dan keselamatan kita serta seluruh umat Allah yang kudus. Ya Allah, kami persembahkan kuburan mati raga kami dalam masa Prapaskah ini. Sambil berdoa agar niat kami Kau terima dan kami pun dikuatkan untuk bermati raga dengan pengantaran Kristus Tuhan kami. Tuhan bersamamu. Marilah mengarahkan hati kepada Tuhan. Marilah bersyukur kepada Tuhan Allah kita. Sungguh pantas dan benar, layak dan menyelamatkan bahwa kami selalu dan dimanapun bersyukur kepadamu Tuhan Bapa yang kudus, Allah yang Maha Kuasa dan kekal. Melalui pantang Engkau menghendaki kami mengucap syukur kepadamu, supaya hati kami orang berdosa ini dilembutkan dari kesombongan dan dimampukan untuk meneladani kemurahan hati-Mu dengan memberi makanan kepada mereka yang berkekurangan. Sebab itu bersama para malaikat yang tak terbilang jumlahnya, kami sesuara memuji dan memuliakan Dikau dengan berseru, Kudus, kudus, kuduslah Tuhan. Sungguh kuduslah Engkau Tuhan, sumber segala kekudusan. Maka kami mohon kuduskanlah persembahan ini dengan pencurahan Roh-Mu, agar bagi kami menjadi tubuh dan darah Tuhan kami, Yesus Kristus. Ketika Dia diserahkan untuk menanggung sengsara dengan rela, Dia mengambil roti dan sambil mengucap syukur, Dia memecah-mecahkan, lalu memberikannya kepada murid-murid-Nya seraya berkata, Terimalah dan makanlah kamu semua, inilah tubuhku yang diserahkan bagimu.
Demikian pula sesudah perjamuan, dia mengambil piala. Sekali lagi dia mengucap syukur kepadamu, memberikannya kepada murid-muridnya seraya berkata, "Terimalah dan minumlah kamu semua. Inilah piala darahku, darah perjanjian baru dan kekal, yang ditumpahkan bagimu dan bagi semua orang demi pengampunan dosa. Lakukanlah ini sebagai kenangan akan daku." Marilah mewartakan misteri iman kita. Kali kami makan roti ini dan minum dari miwartakan hingga Engkau datang. Sambil mengenangkan wafat dan kebangkitan Kristus, kami mempersembahkan kepadamu Bapa, roti kehidupan dan piala keselamatan. Kami bersyukur sebab kami Engkau anggap layak menghadap Engkau dan berbakti kepadamu. Dan kami mohon semoga kami yang menerima tubuh dan darah Kristus diimbun menjadi satu umat oleh Roh Kudus. Ingatlah Tuhan akan gerejamu yang tersebar di seluruh bumi, agar Engkau menyempurnakannya dalam cinta kasih, dalam persatuan dengan Paus kami Fransiskus dan uskup kami uskup setempat serta semua rohaniwan. Ingatlah juga akan saudari-saudara kami yang telah meninggal dengan harapan akan bangkit, dan akan semua orang yang telah berpulang dalam kerahiman-Mu, dan terimalah mereka dalam cahaya wajah-Mu. Kami mohon, kasihanilah kami semua agar kami Engkau terima dalam kebahagiaan abadi bersama Santa Perawan Maria Bunda Allah, Santo Yosef mempelainya, para rasul dan semua orang kudus sepanjang masa yang hidupnya berkenan kepadamu. Semoga kami pun Kau perkenankan turut serta memuji dan memuliakan Dikau dengan pengantaran Yesus Kristus Putra-Mu. Dengan pengantaran Dia, bersama Dia dan dalam Dia, bagi-Mu Allah Bapa yang Maha Kuasa, dalam persekutuan dengan Roh Kudus, segala hormat dan kemuliaan sepanjang segala masa. At the Savior command, we dare to say, Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Tuhan, kami mohon, bebaskanlah kami dari segala yang jahat. Sudilah memberi damai sepanjang hidup kami, supaya kami yang telah dikuatkan oleh kelimpahan belas kasih-Mu selalu bebas dari dosa dan dijauhkan dari segala gangguan, sambil menantikan harapan yang membahagiakan dan kedatangan penyelamat kami, Yesus Kristus. Tuhan Yesus Kristus, Engkau telah bersabda kepada para rasul-Mu, damai-Ku kutinggalkan bagi-Mu, damai-Ku kuberikan kepadamu. Janganlah memperhitungkan dosa kami, tetapi perhatikanlah iman gereja-Mu dan berilah kami damai dan kesatuan. Sesuai kehendak-Mu, Engkau yang hidup dan meraja sepanjang segala masa. Semoga damai Tuhan selalu bersamamu. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Lamb of God.
Lihatlah inilah anak domba Allah yang menghapus dosa-dosa dunia. Berbahagialah saudari-saudara yang diundang ke perjamuan anak domba. Lord, and what it is, what you said, and what my son shall be healed. Let us pray. We give you thanks, O Lord, for the blessing we receive today, especially we receive you in the form of the body and the blood. We believe that now you come in our heart, you can change our heart, you can change our mind so that we can be your servants. We ask your blessing upon our journey today so that we can fast very well. We can restrain our tongue, and also we can keep our tongue from the harsh word, from the word that is not good, that can hurt anybody. We ask this to Christ our Lord. I would like to say thank to the priest who celebrate with me, and thank you for the reader and the one who lead for the singing today.
and also all of you who celebrate this Eucharistic celebration, may by receiving God in the form of the body and the blood of Christ, we are strengthened in our pilgrimage, in our journey today, and we can benefit from this pilgrimage, holy pilgrimage. Let us we end our Eucharistic celebration by asking blessing from God. The Lord be with you. May Almighty God bless us, Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. The Mass is ended. Let us go and proclaim the word of God. Thanks be to God.